Kardom, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao kedo-an ilitum muluk kedo-an aphan neli ning kangsamjin akardom pilo. Pini nelitum nanglitum angno kevang ke lahelo. Kachinine atum dojailang la alliance alam. Alliance ke lake abinong ke Congress pen APHLC puchot kali, labang ke All India ahut nelitum India Bloc pu dolo, lapen Assam ke All Opposition Political Parties atum unity alam chethanlo lapen doraplo. Pen non abang ke Karbi Anglong abang ke lake nelitum APHLC lapen Congress si dak ke dochot apotsi nelitum APHLC pen Congress angbong si alliance dolo. Lasi along pen along a constituency ke nelitum APHLC si dolo. Alanglitum la APHLC kedo adim an ke, APHLC a candidate kedo adim an ke lake Congress atum a supporter atum anta APHLC aphansi vote pipo. Lapen along pen ke ilitum Congress si candidate dolo, Bokajan ason ba Rongkhang ason, lapen nelitum Amri lapen Diphu ason lake APHLC lo. Congress a candidate kedo adim an ke nelitum APHLC kedo-an a supporter ta Congress aphansi vote pilappo. Mo sirkep arni. Lahelo nelitum alliance pu kepudam. Dan nelitum APHLC kedochot ke Congress ke avedetlo pu kalilo abinong ke. APHLC a candidate helo Congress a candidate lo. Lapen haladak Congress kedochot APHLC candidate avedet adim ke itum pu un-elo je, itum APHLC a candidate avedetlo pu ke. Haladak Congress a candidate si nelitum APHLC a candidate lo. Laso alam nanglitum aphan kaklarsap pen nangkethanji si pini dak nelitum ingnilo. Lapen nelitum APHLC a noksa abang ke lahelo, a symbol abang ke KC. Lapen ke Congress ke alangli paningje nang, nangpeklang nang alangli. Chorolo pini kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame jitu lapen ilitum pen pachini lahenlo pini ladak APHLC amaiphu mate ik Johnson Ingti Kathar sitame dolo. Karbi Anglong arat aphan kachiningri lahenlo, non thu election abang ke ilitum isivet kedo nangkok alamthe ke lahenlo je Karbi Anglong arat atum aduk dopiklo. Lapen joike pen BJP aphan parem nangji pu alam matha parsiksi nelitum alliance pu bostu ke dolo, lake jointly Congress lapen APHLC Karbi Anglong ke. Lasi Karbi Anglong arat atum manghu nangnelo, non thu election abang ke serious pik. Karbi Anglong keduk kelak atum aphan kadokave longle phelang pen kepajokji aphan ansi itum isivet alliance kedelo. Lapen mo pen sitame laso alliance along a symbol abang ke je alangtum along abang ke kichilo, nelitum along abang ke la ripak henlo ho. La tarik 9 arni kadokave sitame adap thurdap prangra aripak lapen kichi along nanglitum vote jok iknon. Lapen APHLC lapen Congress a candidate jongsi hailo pulote Karbi Anglong along kadokave itum rengni rengdok dolongpo lapen isi ning kangsam atomon kaike sitame dopo. Lasi nanglitum aphan chiningri lethotlo je tarik sirkep arni abang ke nanglitum letle pin pen, manghuhe pin pen, atok ano ke-arjulong ilitum an sitame nelitum banghini nanglitum aphan ipillo, non thu abang Karbi Anglong arat aphan kepasung kepajokji aphan ajoine kisi lapen aripak along vote pi iknon. La kadokave alam sitame konatnasi alliance kedo ma, Congress kedo adim abang ke APHLC atum avelo, APHLC kedo adim abang Congress atum avelo. Lasi tengne pin pen, letle pin pen nanglitum aphan chiningri lethotlo, kisi lapen aripak along tarik sirkep vote kejokji aphansi nanglitum aphan chiningrisi tansing ton.